ur yettaɛdaz, ur iɛeyyu ur yettaɛdaz. Yeṭṭenṭun yettnagas, yeččeqlil-itt lǧudit, yeččeqlil-itt lǧudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz. Ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya bergaz. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz ɣef argaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, d kulci-w d lɛezz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Ger iḍebsiyen yettɛawaz, ma itett alamma yettwaɣ, ma itett alamma yettwaɣ. Annaɣ a Bergaz! Bergaz mačči kan d isem, kulci-ines d lexsem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Krim-nni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem. Ur yefhim, ur ifehhem, d ṣṣameṭ d amqennin, d ṣṣameṭ d amqennin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d wemdebbaz, čaqlala d wemdebbaz. Ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya bergaz. Ya bergaz, vive Lǧudi. Ulac akk ur ma yettceggiɛen ama ceggɛen-iyi-d ar Bergaz n Mergaz-agi. Aql-iyi a waki. A yemma, yella Mergaz? Annaɣ a mmi-s n Taseɛdit Ṭṭam. Mačči d Mergaz i yellan, d akanif. Ɛni teɛreq-ik tewwurt n uxxam-nwen imi akka d-truḥeḍ ɣer da? Nekk mačči d yemma-k a mmi. Ruḥ kan ad tnadiḍ ɣef uxxam-nwen, din i tella yemma-k. Ini-d kan tura ma yella Bergaz. Saki tawwurt deg uxxam-nneɣ yeshel ad nadiɣ fell-as. Yerna Bergaz. Ɛni tleɛbeḍ-iyi s ddumi? Ini-d a Dda Bergaz. Anwa akka a Lǧudit? Mmi-s n Taseɛdit n Waɛmer ay yettnadin fell-ak. Anida akka ẓriɣ acu akka yebɣa. Xir ncallah ɣef 8 n ṣṣbeḥ. Wallah ma ẓriɣ acḥal ssaɛa. Wala ad ṭṭis akk. Nniɣ-as d Remḍan, ad testeɛfuḍ. Neɣ kif kif akk ussan ar ɣur-k. Ini-d kan tura, mi d-ɛeddaɣ dagi di tejmaɛt, ceggɛen-iyi-d ɣur-k, nnan-as ad d-iruḥ neḥwaǧ-it. Ḥwaǧen-iyi? Ur d-nnan ara f acu? Ad ttheggin lǧanaza. Ccafuɛa! Ad yemmet wemcum, ncallah! Ay izirdi! Ad yemmet wemcum neɣ uqjun, ur d-iyi-teɛni ara. Atan nniɣ-ak-d. Wala ar truḥeḍ deg-sent. Ur cukkeɣ ara akk ad d-tuɣaleḍ. Ur d-yeggri ara deg-sen ubulun iṣeḥḥan, lijan-agi lacin. Xi nǧerbu si lqum tura. Tura wigi ad d-ruḥen neɣ ur d-ttruḥun ara? Neɣ ma ulac akka ad ruḥeɣ ɣer ccɣel-iw. Sɛiɣ ccɣel atan da nniḍen. Lkursi i tettṛaǧu. I kečč wacu tettqelliqeḍ tura keččini? Nniɣ-ak sawlen-iyi-d, nnan-d ad ruḥen f 10. Attan d 10:05. Ar ɣur-i nekkini 10 d 10. 5 dqayeq akka aql-i uɣaleɣ-d di lkursa ay aḥbib. Ala kečč i yesɛan lkursa. Nekkni mačči d axeddim-nneɣ i neǧǧa. Agrad akka i d-nniɣ mani t-id-ččureɣ. Ayhuh, Remḍan d Remḍan. Rnu-yas iṭij, nekk meqqar ad ḥad ldiɣ taḥanut-iw. Tesɛiḍ lḥeqq. I tura lḥaǧ Ɛmar-agi, Allah ibarek, yuɣal-aɣ d abarbut. Ur nezmir ara ad naf tifrat. Teẓram, a wen-d-iniɣ, Ur d-yettaweḍ ara lgaz ar taddart-agi, ama tessulim-d lgaz-iw. Iwacu ken-yetteffeɣ leɛqel? 5 dqayeq kan i iɛeddan ɣef ttiɛad-agi i ɣ-d-fkan. Ih, ad nernu ad nerǧu ciṭuḥ. Lɛar ihwa-yawen kan. A ḥaca ttruẓit iqerray-nneɣ ihi dagi. Lḥaǧ Ɛmer yugi ad iɛeddi lgaz-agi déjà deg wakal-is. Inu, ur ilaq ara ad iffeɣ abrid i taddart. Dɣa ma yexdem tagi, ad t-neɛzel. Voilà, tagi c'est une idée. Ih, teẓram neɣ ala? Nekk sɛiɣ ccɣel akka tura. Ihi nekk aql-i ruḥeɣ. Tenṭeqeḍ-d kaman. Acu n ccɣel tesɛiḍ keččini? Mendeg tiɣeṭṭen. Yerna ur xas tqelliqet ara, ad yili tura kmaṣan ad wen-d-qqazen at Yunis i ṣṣeḥra ar taddart direct akken i wen-d-nɛiḍ iḍelli. Ula kečč a Si Benxa. Ahani lḥeqq-d ata. Salam ɛlikum. Ɛslam. Alami d azal. Aw, saf taɛṭuḍ a Dda Bergaz, wellah ar bezzaf. Oh. Ayen, acḥal ssaɛa? Acḥal ssaɛa? 10 dqayeq n zzyada i terniḍ ɣef lweqt. I widak-nni ara d-yasen wwḍen-d? Wa xaṭi, mazal ur d-wwiḍen ara. Twalam ihi? Safa ur ɛeṭṭileɣ ara. Ẓriɣ ur d-ttawḍen ara i lweqt. Ɣef wayagi d-ruḥeɣ s leɛqel-iw. Ula d nekk lukan ẓriɣ akka meqqar ad ṭṭseɣ ad ṛwuɣ iḍes. I nekk acḥal ikelyan i d-iruḥen? Ata. Yahwa-yawen-id kan. Yahwa-yawen-id kan, ad tesberbum dagi teqqarem mazal. Ula d nekkini, ad sbeɣ-d kan ar dagi, axaṭer setḥaɣ ad s-tinim yesseḥsab iman-is. Wama ẓriɣ wagi d ugur ur nesɛi ara tifrat. Aql-i nniɣ-awen-t-id. Teẓram d acu i d-yenna Lḥaǧ Ɛmer ass-nni? D acu i d-yenna? Yenna-yi-d, ur ttɛeddi ara lgaz deg wakal-iw, a lukan ad teɣli tmegreḍt. Ah, atan yuɣal ar Lmehdin. Ah, oui, imi akkaki, ad nezwir tamegreḍt-is netta. Akka i yella lḥal, akka i yella. Ad iruḥ d asfel, wa d-iɛeddi lgaz. Ayya, ɣas. Atan wwḍen-d, atan wwḍen-d. Lɛeslama. Azul. Ɛeslama-nwen. Azul. Merḥba yes-k a sidi lmir. Azul fell-awen, merḥba yes-wen lxir. Ɛeslama-nwen. Azul fell-awen, azul fell-awen. Labas, ad ken-iɛni Rebbi. Lḥemd kan, axir. Ihi, ass-a, ḥesbet-tt tefra. Xas kkset ugur. Ata yedda-d ikudim aselmi. Ncallah. Acḥal ay nettraǧu neɣ akka? Ihi, ad nebdu kan bla leɛḍil. Anda yella Lḥaǧ Ɛmer? Lḥaǧ Ɛmer ur d-yusi ara. Ur cukkeɣ ara d-yas. Lḥaǧ Ɛmer yugi lgaz. Amek i tebɣiḍ ad d-yas ar unejmuɛ ɣef lgaz? Yerna ur cikkeɣ ara akk ad d-yas. Awa, ur d-yettas ara. Ur d-yettas ara, ur d-yettas ara. S leɛqel akk. Ur ttqelliqet ara. S leɛqel, s leɛqel. Tura nṣubbet, ad nruḥ ad t-nẓer. Am akka d-yenna Mass Lamir. S leɛqel kan. Tura, netta ur d-yusi ara, ad nṣubb ar ɣur-s, d aya. Nṣubb ar ɣur-s. Tagi telha, wala ar taggara ack-itt. Tagi yeddifen. Amek? Netta ur iquder ara lǧemɛa-agi. Allah ibarek bḥal lmuselṭin. Nekkni ad nruḥ ar ɣur-s s axxam. Ṣaḥ, ṣaḥ. Ur d-nenni ara a sidi. Ṣaḥ, ulac aɣilif, ulac aɣilif. I umḍiq-agi anda akka ara iɛeddi lgaz, nezmer ad nṣubb ɣur-s? Bien sûr. Ad ken-nawi, ad teẓrem s wallen-nwen, ad teẓrem d acu i yezwar a sidi lmir. Ma d amḍiq i yeṭṭfen, yeshel. Ayya, ayya, ayya. Ayya, nruḥ ad teẓrem les photos. Ad twalim d acu i yekseb Lḥaǧ Ɛmer. Yewwi kullec. Tuyt n lgaz, iguma s-d-itter. Ad iɛeddi. Ayya, tura twalim, ha. Ayya, ad teẓrem, ha. Atan wayla Lḥaǧ Ɛmer, wagi akk d ayla-s, atan. Atan. Ih, am akka d-yenna. Ad yekk syagi. Akka yelha. Wamma s wadda, ulamek. Ur nesɛi ara lbidji, bezzaf akken, ur nesɛi ara lbidji. Akka, ulac lbidji. Ulac, ma fakan Lḥaǧ Ɛmer. A wagi n Lḥaǧ Ɛmer. Wayeḍ-agi n Lḥaǧ Ɛmer. Lebni n Lḥaǧ Ɛmer, wagi akk taferka akk truḥ ɣer din, d akk n Lḥaǧ Ɛmer. Yečča ddunit. Akka. Atan dɣa, atan dɣa anda d-yettṣubbu Lḥaǧ Ɛmer. Allah ibarek fi leḥnak-is, ih. Atan tura yewweḍ-d. Ad s-nemmeslay, wa s-nehḍer. Wa s-nehḍer akid-s. Wallah, akk ad yesɛu, ad d-ɣlin tuɣmas-is. Akka. S leɛqel, ur tteffeɣ ara leɛqel a wladi, s leɛqel a wa. Ziɣ monsieur le maire. Xaṭi, xaṭi. Yuka ad teɣli tengwaraḍ. Tixer ad teɣli tengwaraḍ. S leɛqel a wa. S leɛqel. Ɣef wannect-agi ara teɣli temgerḍt. Ur ilaq ara. Efk-as udem-im a si lmir a sidi. Dayen atan yewweḍ-d. Atan ilḥeq-d, tura netta ad tt-nefru dagi. Ew. Ɛeslama-nwen a tarwa, ɛeslama-nwen. Ma lgaz-nni i ɣer d-tusam, sɛeddit-tt ansi wen-yehwa, ɣas di tlemmast. Allah yesmeḥ. Ayla Rebbi, ad iqqim i Rebbi. Xedmet a tarwa, ad iɛin Rebbi. Mačči akka i k-id-yenna. Wala, d tatawi-nneɣ, ali, ali. S leɛqel, s leɛqel, ur ken-itteffeɣ ara leɛqel a wladi. Mačči akka i xeddmen medden. Akka, yenna-ak ad ɣlint tmegraḍ, ad ɣlint 10, ad mezlen 10 iwtal. S leɛqel akk, lḥemdullah, tura ad tt-nefru a sidi. Cwiṭ kan. Axzer cciṭan, Allah yehdikum a sidi. Leplanat-agi cukkeɣ tayumt-nni akked-wen, ala? Anda i d-yuska kan kra uxxam-iw ur t-id-walaɣ akk din? Isem-ik? Si Belqasem. Si Belqasem. Hata uxxam-ik anda yella, hata wanda d-iɛeddi lgaz. Dagi i k-yenna Mass Lmirat. Wagi. Ṣṣef-iyi d-ittaci. Ih, k-id-iḥas. Sûr. Sûr. Acḥal ad teqqim akka yeɛni bac ad d-lḥeq ɣer uxxam, bac akken ad tecɛel? Muqel a Mass Lmir. Ad yekk lgaz-agi syagi, si tferka-agi. Direct. Ça sent très bon. Iṛumyen ḥemmlen ijeǧǧigen. Voilà. En fait, amek akka contre le gaz? Mais le gaz, c'est pour tous, non? Bah oui, yesɛa lḥeqq. Ɛla ḥsab amek i k-teqqar yemma, société moi, ur sen-ttaǧǧaɣ ara ad iɛeddi lgaz deg wakal-iw. Impossible. Nniɣ-ak a mmi, iɛedda useggas-is ttḥawaten wat taddart. Ad sen-ifk lmitr deg wagi ad iɛeddi lgaz, yugi. Il a raison. Mais il est méchant, ce Hadj Amar. Le vieux-agi, diri-t. Awah, a Faḍma yelli. Iḍḥa-d at taddart-is diri, wama Lḥaǧ Ɛmer d lɛali-t. Atan yeqbel ad iɛeddi lgaz deg wakal-is, ini-as ɛeddi-tt akken i wen-yehwa. Ur ttɛeṭṭil ara ad nesseḥmu. Ay argaz, ma ulac uɣilif ad tuɣaleḍ ɣer tḥanut. Ttuɣ ur k-d-nniɣ ara yella wacu i ixuṣṣen deg uxxam. A Tarǧudit, a Tarǧudit! Ur fhimeɣ ara tura kemmini. Ma d agra d tismin i tettasmeḍ neɣ d acu? Mi ara yi-d-twaliḍ qqimeɣ. Ttuɣ! Tettuḍ? Ih, ur kan i d-nniɣ ṣṣbeḥ-agi, tilaq aql-i gliɣ-d yis. Ah non, maman. Tu laisses papa amergaz se reposer, ad iruḥ Saɛdi Mamari deg umkan-is. Ah, ya Taǧudit, ya Taǧudit. Bergaz yuɣal-d mergaz, Saɛdi yuɣal-d Mari. Am yeɛfu Ṛebbi a Faḍma yelli. Meɛna, mačči mergaz. Bergaz. Bergaz. Akken i juste. Très bien. Ɣur-k tura keččini, ya t-id-gerrez, ya deqqem-itt. Awa, ad as-tḥefḍeḍ mliḥ, a baba. Riḥ tura dagi, d nekk ara iruḥen ar tḥanut. Ini-d acu teḥwaǧeḍ a yemma, ad m-t-id-awiɣ. Awi-d a mmi zzit akked lmelḥ. Yerbeḥ. Tura ad d-uɣal. Yani ɣer lemsaɛaf, sɛiɣ yid-k lhedra n yergazen. Alors, attendez-moi. Le temps ruḥeɣ ad lseɣ llebsa-inu, ad nruḥ kif kif. Non, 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 non. Pas question. Ad teqqimeḍ dagi akked mama-m Tarǧudit, ad truḥemt ad d-tekksemt taɣeddiwt. Dagi, mačči d Fransa, ay tettawiḍ, ay tettarraḍ di taddart, ha? I tzurbatin n taddart. Ruḥ ad d-tekksemt taɣeddiwt, ad tecreḍ ɣef yiman-im taɣeddiwt, tixer i zzin iɣuc, ya keččini. Yerbeḥ a baba. Aya, tura ad d-uɣaleɣ. Aya, au revoir. À tout à l'heure. Tura neqqim nekkini akked mama Taǧudit, ad nekkes taɣeddiwt. Ih, ad nexdem taɣeddiwt, ih. Allez, tu viens. Ih, ruḥ, ruḥ, zwir, aql-i, nruḥ. Sslam ɛlikum. Sslam. Sslam a Krim. Acu d akka Krim? Tagi telha. Wa Saɛdi a mmi. I Fransa, ssna-k-agi, lepnuwat s weɣrum? Ah, werdi, newra d-iwwiḍ ccɣel-agi. Siwa dagi kan. Anwa-t wagi ɛni, a Dda Bergaz? D Saɛdi, ur teɛqiḍ ara, neɣ ya ɣir teẓriḍ ass-nni mi d-yewweḍ. Ay, yerna teẓriḍ di lqahwa. Ah, ya Krim, acu d akka i d-teɛqileḍ ara, nɛam? Eh, Saɛdi wagi? Ih. Sebḥan Allah. Wellah lɛaḍim ar ibeddel. Kul asmi d-yuɣal ar taddart-agi, ibeddel akk. Yah. Neɣ ak-iɣleb-ik Remḍan a Krim. Ɛni ula d keččini tbeddleḍ. Tamart-ik ɛni yuli-tt akk ccib. Eh, taddart-agi, mačči ḥaca ccib kan akka yalin. Ah, mu beddleḍ ay taddart-agi, eh. Ixuṣ-ik ubalun neɣ amir ahat sin. Yerna akken txedmeḍ, itbeɛ-ik wawal. Ini-k a tura, lepnu-yagi, i lefḍur neɣ i ṣṣḥur, ad yelhu, meɛna ilaq weḥd-s, s weɣrum cwiya kan. Wa tura a Saɛdi, amek i yettihi yis-i baba-k? Lepnu yelha i ṣṣḥur neɣ i lefḍur? Meɛna akken ixaqa. Ad ken-ǧǧeɣ. Ruḥ asen wa pneu-agi ad txemri jarba. A Sɛid, awi n papa-k ad yerẓ yid-i lmeɣreb, ad d-yečč ciṭuḥ n lpnu. Ay d-nečč, meɛna ilaq ad txedmeḍ di lfur. Ṣaḥa fṭur-k a Krimu. Yeɛni a Rabeḥ, sselɛa-k akk ak-tens tura? Acu ixuṣṣen sselɛa am tagi a baba? Sselɛa dagi, mačči lqum i tetten wi kan dagi, ak texṣer baṭel. Assalamu ɛlikum. Salam. Assalamu ɛlikum. Wa ya Dda Belqasem, ça va? Labas, a Rabeḥ, kunwi wala? Ça va cwiya? Amek a Belqasem? Lḥemdullah. Dagi teqqimeḍ? Lha tili-agi. Sɛiɣ abeḥri. Meqbel ad d-taseḍ, tuɣ yella tili, abeḥri, tura mi d-tusiḍ ulac, kullec yeḥbes. Kullec yeḥbes, ya. Wallah. Tebɣiḍ ad d-yaḍ kan, wwiɣ-ak-id aɣamac. Ya. A Rabeḥ, fkiɣ-d ihi kra n lqeḍyan, kra nruḥ ad nawi aɣamac-agi yid-neɣ, ah. Yerbeḥ. Yeqqim Belqasem i ubeḥri. Dda Rabeḥ, awi-d, efk-iyi-d nekkini tabidut n zzit, efk-iyi-d yiwet n lmelḥ, 2 kilu n sskeṛ, terniḍ-iyi-d snat n lqahwa, yiwet n lgazuz akked yiwet n lju. Ini-yi-d ayefki tesɛam? Ah, maɛlic. Voilà, terniḍ-iyi-d yiwet n lfrik. Kilu n lfrik, acu ara nernu? Rnu win ṭumaṭic. Ṭumaṭic? Awa, rniɣ-d ṭumaṭic. Ṭumaṭic akked claḍa. Aya, ṣaḥ. D aya kan? Aha. Rnu-yaɣ-d ddellaɛ akked ufeqqus akked cwiya n ẓẓɛrur. Yerbeḥ. Meɛna wigad iqeṭṭun a Belqasem, wigad-agi wi. Wigad-agi wi, ya. Wigad-agi iqeṭṭun wi. Nekkini tenniḍ-iyi-d ulac ayefki seg lin, yak? Subḥan Allah, tesliḍ nniɣ-as i yemma Belqasem. Awa, tesliḍ, d aderɣal. Wigad iqeṭṭun, atan muddeɣ-ak neqqim yid-sen. Allez! Hey! Iruḥ. Rriɣ-as ul-is ar daxel tjeɛbubt, bergaz. Awa, nniɣ-ak, a Dda Sɛid, ma wid ad qqimeɣ, awi. Nniɣ-ak, tameddit-agi, ur cukkeɣ ara ad yefḍer. Sûr. Ad yuẓum ass-a, ad yernu azekka. Fk-as-id, fk-as-id, aql-i dagi. Ayɣer, ayɣer akka s-txeddem Dda Belqasem meskin, ah? Oh, tranquille, déjà, ttani, allez, kunwi ad s-ternum. Ruḥ, ruḥ, ɛiwed. Ɛiwed, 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 ruḥ. Yerbeḥ. I uɛebbuḍ-ik yekkes-as ubejbej-nni, rsen iẓerman-ik, yekkes-ak laẓ. Neɣ yewweḍ-d lgaz-nni lamari ar dinna. Tura kagi ça va, tura kagi bien. Ah, tura, acu ur fhimeɣ ara? Ala ttirara, ala tcebcbic am imcic. Ur ẓriɣ ara ma d agla, mi yeṣbeḥ teqqim akken i d tilemt. Après tura, fkiɣ-as acrin n wakken texleɛ, neɣ amek? Wissen. Alors, papa, la viande était comment? Aksum n dagi, lɛali-t mliḥ. Et en plus, je l'ai fait avec des pruneaux am Lezzayer. C'est ce qu'on appelle l'amlalo. Et devinez qui m'a aidé? C'est maman de Jadis. Nekkini a yelli, mliɣ-am ad txedmeḍ lḥem leḥlu, mačči lalo. Baba-s Talǧudit, ay yeffeɣ-d yelha, imi d aksum n tmurt. Mačči am uksum-nni i d-tceggɛem syin, i kunwi congelé si Fransa. D ṣṣeḥ, aksum-agi n tmurt, aẓidan. Nniɣ-am acḥal tikkal, l'Algérie, c'est le pays de la bonne qualité. Je suis d'accord avec toi. Eh ben oui, voilà les résultats. Segmi i ɣ-d-yerta ddewwara, buzelluf, tinsa. Aksum-agi, yewwi-t-id kan almend-nwen. Telzem-it tkeffart tameqqrant, am kul ssmana yettawi-d ddewwara. Xas adif, yeffeɣ-d seg wanzaren-nneɣ akked imeẓẓuɣen-nneɣ. Ma d aksum-nni lɛali, qelben akka di lkanun, awin-as i leɛbacer, leɛbacer. Ula di targit, zgan sxerɛen-aɣ lewḥuc. Wa ya Rebbi, gezren-kem lewḥuc-agi. Ad s-nekreḍ tura. Mačči mi yebda Remḍan i m-d-wwiɣ ciṭ n tasa. D kemm i tt-yefkan i umcic lxaṭi. Ih, yuker-itt, yečča-tt ṣaḥa tɛebbuḍt-is. C'est vrai ça, papa? D tidet acu d-tenna maman? D tidet, ih. Gar-i yid-s yeẓra belli d tidet. Yerna ṣṣbeḥ-agi, lukan mačči nekk i t-id-yeṭṭfen, yenna-k ad d-awiɣ aksum uqerru neɣ tinsa neɣ buzelluf. Yerna tettwaɛerḍem. Imar-nni, aburcḥiṭ anṣaf deg yiḍ. A Talǧudit, tislit-im, Testeqsa-yi-d nekki. Kemm ad tettjawabeḍ. Ihi hḍer kemmi. Ha, aql-i susmeɣ. Ala a baba, awa quand même, hḍer, hḍer kan ad k-nsel. Imeslayen-ik am sskeṛ, ah, kan ini-d. Imeslayen-is am ttmer. He, nekkini qqareɣ-d ayen ẓriɣ d wayen walaɣ. Lumeɛna, daymi yettak lḥeqq i yiman-is. Tezdiḍ kemm a Tarǧudit, tettwaliḍ kan ayen i m-yehwan. Imiren allen-im ceɛlent am lefnarat-nni n ṭunubil. Ticki ur tebɣiḍ ara ad twaliḍ, iɣli-d fell-asent calwaw. Ur iyi-teɛniḍ si calwaw. Attends, calwaw, ça veut dire aksum? Ay a Tarǧudit, ay a Tarǧudit. Tagi mazal i leɛmer-im. Calwaw yuɣal d aksum. Mais non, calwaw, c'est une maladie des yeux. Amek i s-qqaren a baba s teqbaylit? Derɣuli neɣ derɣilu, ur cfiɣ ara amek i s-qqaren. Acu k-yuɣen a Saɛdi, a mmi? Teɛreq-ak teqbaylit, derɣilu d derɣilu, calwaw d calwaw. Ma s trumit ur ẓriɣ ara amek i s-neqqar, mačči d ṭṭbib nekkini. Yeɛreq-iyi justement s teqbaylit nekkini. Nnaɣ a Saɛdi, a mmi. Tuɣaleḍ tesxerbaḍeḍ am baba-k. D acu d-yewwin calwaw ar tidderɣelt? Hey, lumeɛna qqaren-as yerwi jbu. I yesxerwaḍen d kemmini. Sefhem-iyi a lfahem. Teẓriḍ, berka-yi, ah? Tura ad d-terwiḍ Ɛmar-iw, ah! Ad d-ala icwenni-inu, tura ad s-wteɣ yiwen idik n ccemma, ḥala wigi kan i izemren ad yi-serdeg. Ha-t-a, ha-t-a. Ah, c'est dégueulasse. Ha-t-aya. Ah, ya baba, mačči tenniḍ-iyi-d ad ǧǧeɣ ccemma? Kayfa? Ad ǧǧeɣ ccemma! Asmi ara ǧǧeɣ yemma-k, imiren ad ǧǧeɣ ccemma. Aha tura, papa. Ẓriɣ belli tessneḍ aṭas n teqsiḍin yesseḍsayen. Du coup, je sais que t'as beaucoup d'histoires, et vu que c'est le ramadan, ad necreḥ ssehrat, ilaq ad ɣ-d-teḥkuḍ kan yiwet, di leɛnaya-k. Cebɣeɣ taqsiṭ. Ha-tt-an, baba-m Tarǧudit, nettat i d taqsiṭ. Ma ad d-tenṭeq d taqsiṭ, ma susem d taqsiṭ. Xdem-iyi nekk tura ccɣel. Ah, wah a Dda Yidir, ah, tufa-tt-id, ah. Di tazwara-nni lliɣ ur bɣiɣ ara ad d-neṭqeɣ. Umeɛna akken kan d-tebder kan tiqsiḍin, nniɣ-as tagi han tufa-tt-id swaswa. Ziɣ dagi telliḍ, wellah ar tettuɣ akk. Ula d nekkini ttuɣ. Segmi d-yewweḍ ccahd-inu ur d-nenṭiqeḍ ara. Ih, tura nekkini ad d-hedṛeɣ kan anda akken iwulem. Tikkelt-nni iɛeddan, wwiɣ la cassette-nni akken i nexdem. Alors nekk acu i d-nnan di la télévision, nnan-iyi-d bezzaf i thedreḍ. Alors nnan-iyi-d filmi tessusmeḍ. D tidet a mmi, win yettḥawalen awal, di ddeɛwessu i yettnawal. Jlammi, ma tuɣal tilivizyu, ini-asen i widak-nni i k-id-iweṣṣan, ad k-id-xedmen aqemmuc-ik. Amek ihi, tebɣam ad wen-d-ḥkuɣ yiwet n teqsiṭ? Oui. Ihi, ad wen-d-awiɣ yiwet ɣef umecḥaḥ. Tarǧudit, Tarǧudit. Yekkes-d aɛrur-is ur ifaq. Akken qqaren, ddrahem lmecḥaḥ, yaklhum lmertaḥ. Wellah xas a baba, wirati. Xaṭer acḥal akka i weddic. Ah, mmekti. Ulac. Ihi, cret-d ihi, tura rju. Ad wen-d-iniɣ macahu, ad tinim ahu. D'accord. Macahu. Ahu. Ihi, a sidi, yiwen baba-inu, yella yiwen umecḥaḥ. Yiwet tikkelt, yekker ad yinig. Netta yesɛa yiwet n zzayla. Dɣa, ixemmem, ixemmem, netta yesɛa yiwen n lǧar-is, yenna-as ad t-ǧǧeɣ kan i lǧar-agi-inu. Iruḥ ɣer lǧar-nni-ines, yenna-as a lǧar, yenna-as nekk ad ruḥeɣ ad inigeɣ, ma yehda-k Rebbi, ad k-ǧǧeɣ zzayla-agi ad tt-tjemɛeḍ. Lǧar-nni-ines yenna-as ad k-tt-jemɛeɣ, ulac uɣilif. Yenna-as meɛna yella ccerṭ. Yenna-as acu ccerṭ? Yenna-as ad txellṣeḍ. Yenna-as aw, acu? Yenna-as 100 duru. Yenna-as 100 duru, drus, ad fkeɣ 4 duru, berka-k. Yenna-as, ihder-ak awal, yenna-as maɛlic. Yenna-as arju, arju, arju. Yenna-as meɛna ɣur-k. Jmeɛ-iyi leɣbar-nni-ines, ad t-ḥewseɣ i tebḥirt. A sidi, wala iruḥ, yenna-ha. Iruḥ ar yinig-nni, safi mačči iruḥ ar ccɣel-is. Wala iruḥ s axxam. Asmi yewweḍ s axxam, twala tmeṭṭut-nni zzayla-nni. Acu i d-tewwiḍ akkagi? Dɣa yeḥka-yas taqsiṭ. Asmi yeḥka taqsiṭ tameṭṭut i yesserfa. D acu amek akka i yelxak? Ajmaɛ zzayla, ad ternuḍ, ad tjemɛeḍ ula d leɣbar-is. Ini-as, awa, ttagad, ttagad, a tamɣart. F 40 duru-agi ur yettili ara leɣbar. Yeɛjeb-awen? Yeɛjeb-awen? Ay, yeɛfu Rebbi a baba, lɛar swaswa. Ya. Bravo, papa, c'est une bonne histoire. I kemm a maman, tesliḍ-as ɣef zzayla? Ha, baba, Lǧudit, ur d-tecfi ara, sel kan i wayen i tebɣa, ad teṭṭes, teṭṭes iɣimi. Nniɣ-am, tifukal-agi ɛyiɣ deg-sent. Yernu ur ṭṭiseɣ ara. Ad ttxemmimeɣ d acu ara teččeḍ i ṣṣḥur. Acu ara ččeɣ i ṣṣḥur? D ayen isehlen, d ayen ibanen. Aseksu d seksu ara yettarzu, acu ara ččeɣ i ṣṣḥur? Efk-iyi seksu, teǧǧiḍ-iyi tranquille. Lumeɛna seksu-nni, semmum, yuɣal am ṣṣabun. Ad yessismum Ṛebbi ussan-im. Ruḥ, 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 ad yessismum Ṛebbi, ad yessismum Ṛebbi, ad yessismum Ṛebbi. Ur yi-teɛniḍ. Hey, jḍi laẓ. Twalaḍ acu hadi, a mmi? Twalaḍ ar yemma-k amek i yi-txeddem? Akka i daymen i yi-d-tessaray i takrit. Akka i yi-d-tessaray, teẓriḍ, tessaray-d, nettat i yi-yesferḍsen. Ula d nettat i yi-yesferḍsen. Dayen tura, dayen. Dayen, ur ceɛɛel ara amutur-ik. Ur sɛiɣ d acu t-yuɣen, ur yexsir ara. Dayen tura yecɛel! Tura dayen aql-i tecɛel deg tmes. Tura ḥaca iman-iw neɣ mus ad terɣeḍ. Elle t'a eu, papa? Ay miaw! Ay miaw! Ay miaw! Ay umcic, mačči nekk i miaw! Ata d baba. Acu s-yut lqelb lluz, la s-yut latay. Rwaǧi lǧrabiya, fket-tt i yemma-k ad tečč rwaǧi lǧrabiya. Ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, yeṭṭenṭun yettnagas, yeččeqlil-itt lǧudit, yeččeqlil-itt lǧudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz, ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya bergaz. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz ɣef argaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, d kulci-w, d lɛezz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Gar iḍebsiyen yettɛawaz, ma itett alamma yettwaɣ, ma itett alamma yettwaɣ. Bergaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexṣem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Bergaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexṣem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Krim-nni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem. Ur yefhim, ur ifehhem, d ṣṣameṭ d amqennin, d ṣṣameṭ d amqennin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d wemdebbaz, čaqlala d wemdebbaz. Ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya bergaz. Ya bergaz, vive Lǧudi.